Ma hakkan teid vaikselt päevaks häälestama, vaatame, kas meid on kuulda. Ma saan aru, et täna peab leppima sellega, et inimesed veel tulevad siia, ehk et hommik on varane, reedene päev, ehk et alati ei ole kõige reipam hommik, kuigi ilm on täna selline suurepärane, et isegi kahju on natuke istuda selles saalis. Et tere tulemast lastepsühiaatri ja kliiniliste psühholoogide ja ka kolleegide psühiaatrite ühisblokki, mille siis Eesti Psühiaatrite Selts on oma keskis kokku pannud. Mina olen Anne Kleinberg, mul on rõõm teiega siin kohtuda. Ja minu soov teile on see, et see meie etteaste tuleks võimalikult interaktiivne, ehk et pange kõik valmis üks küsimus igale lektorile ja rohkelt küsimusi meie diskussiooni ajaks. Ja nüüd ma juhatan sisse meie väga kogenud kolleegi, Anu Susi, Tartu Ülikooli kliinikumist, lastepsühiaatri osakonnast, meie erialanõuniku pikki aastaid lastepsühiaatrias seisnud inimese, kes räägib teile siis, milline on Eesti lastepsühiaatrine ja selle võimalused praegu. Ilusat päeva! Tere hommikust! Mul on rõõm teid siin kohata. Ja kui me arutasime seda, et millest keegi rääkida võiks või kas üldse võiks, siis tuli ka see mõte sellise praktilise kogemuse pinnalt, et tõenäoliselt oleks mõistlik rääkida, millega lastepsühiaatrid üldse tegelevad. Sellepärast, et praktikas me oleme kogenud igasuguseid olukordi, kuidas sellesse erialasse suhtutakse või kuidas või mida üldse lastepsühiaatrisest abist teatakse. Ja ma arvan, et sellised minuealised või natuke vanemad inimesed ei pruugi väga palju sellest teada, mida teistel erialadel tehakse, sellepärast, et ta on olnud palju aastaid selline nagu natuke niši eriala ja kui te vaatate seda ettekande tausta, siis see on ka sellel samal põhimõttel siia niisugusena pandud, et kui te vaatate, siis te saate aru enam vähem, mis seal peal on, ilmselt seal on vesi, kui te näete, et see on mingil rohelisel taustal, aga mis see täpselt on, kus te seda teate. Ja ma arvan, et samamoodi on ka selle lastepsühiaatrilise abiga, samamoodi see on lastepsühikäiretega üldiselt, et midagi natuke on kuskilt kuulda olnud, midagi on natuke võib-olla teada, aga alati, kui inimene juba kaua aega töötab, siis talle tundub, et kõik teised teavad vähemasti sama palju või peaaegu sama palju nagu tema ise, eriti siis, kui mõnest asjast meedias väga palju räägitakse. Ja minu jaoks on alati olnud üllatus, kui rääkida mõne teisi eriala kolleegidele mõnda loengut ja siis nad mõnda asja kuulevad alles esmakordselt, millest mina arvan, et kõik juba nagu nii teavad palju asju ja mis mul ikka öelda on. Ja sellepärast see teemavalik niisugune on. Ja mõnikord me oleme kohtanud ka seda, kui mõni lapsevanem näiteks ütleb, et noh, ta on käinud ühe või teise arsti juures oma lapsega ja võt see arst ütles, et no ära sinna psühiaatri juurde küll mine. Aga ma arvan, et see tuleneb lihtsalt sellest, et inimesed ei teagi ju täpselt, mida me teeme. See, et psühiaatrine abi üldiselt on laste jaoks tähtis, mitte ainult laste jaoks, vaid nende vanemate jaoks, nende lähedaste jaoks, on meile kui psühiaatritele ammu teada. Aga see, et ta on tõesti tähtis, on näha ka nendest arengutest, mis laste psühiaatris on toimunud. Alates 2012 on olemas eraldi eriala, mida on võimalik läbi residentuuri õppida. See on üks suhteliselt pikema õppeperioodiga eriala, see kestab 5 aastat. See ei tähenda seda, et alates sellest aastast on võimalik üldse lastepsühiaatrik saada, sest lastepsühiaatrid ikka töötavad juba ammust ajast. Juba möödunud sajandi 60-ndatest on olemas vastuvõtud, on statsionaari osakonnad, mis on üle 30 aasta vanad, nii Tallinnas kui Tartus kui Viljandis. Aga esmakordselt õnnestus siis selline eriresidentuur alles nii-öelda kaardile saada 2012. Ja esimene selle kõrvaleriala resident lõpetas sügisel 2014. Nii et kes matemaatikat oskab, siis kindlasti tekib küsimus, et kuidas saab 2 aastaga residentuuri lõpetada. Aga sisupoolest tähendab see seda, et varem oli võimalik psühiaatra raames küll 4 aasta pikkuses residentuuris natukene rohkem saada teadmisi lastepsühiaatri valdkonnast, aga need psühiaatrid, kes lõpetasid ikkagi psühiaatritena,
ja mõned nendest, kes olid parasjagu õppes, astusid üle lastepsühiaatri kõrval erialale siis, kui see eriala tuli. Nii et sellepärast on võimalik väga kiiresti 2 aastaga lõpetada. Siis, mis on jälle teistmoodi, kui ta on olnud palju aastaid tagasi? Nagu te teate, siis igal meditsiini erialal on olemas oma ette arengukava, neid on kõigil võimalik lugeda Sotsiaalministeeriumi kodulehel, aga nüüd on olemas ka laste noorukate psühhiaatria kõrval eriala arengukava, mis on jälle üldise arengu seisukohalt hästi tähtis. Kui te näete, siis selle aasta veebruarist on olemas ka eraldi eriala komisjon. Nagu jälle te teate tõenäoliselt, siis igal erialal on oma eriala komisjon, mis koosneb 3 liikmest. Ja praegu siis on olemas eraldi nii psühhiaatria eriala komisjon, kui on olemas ka lastepsühhiaatri eriala komisjon, mis jälle peegeldab seda sama, et laste psühikahäired on järjest tähtsamad mitte ainult meie enda arvates, vaid ikka teiste inimeste arvates ka ja need regulatsioonid seda kindlasti peegeldavad. Ja on olemas ta ka eraldi lisaerialade loetelus. Kui rääkida sellisest praktilisest poolest, siis sageli tekib praktikas teiste kolleegidega suheldes selline tunne, et millega me siis seal üldse tegeleme, kas see on siis mingisugune arsti eriala või mis seal üldse tehakse, et see ei ole nagu päris see. Me ise ütleme küll, et me oleme meditsiini eriala ja arsti eriala, nagu see tegelikult praktikas on, aga seal on terve rida erisusi, ja võib-olla need erisusi tasub natuke välja tuua, et seda pilti paremini nagu selgeks teha. Psühhiaatra on ainukene selline eriala ja laste psühhiaatra kuulub ka nende samad erialade hulka, mis on seadusega eraldi reguleeritud. Ja see tuleneb sellest, et kuna psühikahäirete puhul on selliseid olukordi, kus inimene kannatab mingi tõsise psühikahäire all, ei suuda ise oma seisundist aru saada ja oma käitumist juhtida ja võib selle tõttu ohtlik olla, siis on teda võimalik võtta näiteks haiglasse ka sellisel viisil, et inimene ise sellega nõus ei ole. Aga üldjuhul käib kogu psühhiaatriline abi, laste ja noorukite psühhiaatriline abi seal hulgas, ikkagi vabatahte alusel kokkuleppel ja laste puhul ikkagi enamasti peab olema kokkuleppe lapse seadusliku esindajaga. Kuna psühhiaatri on väga täpselt seadusega reguleeritud, siis üldiselt laste ja noorukite psühhiaatrid püüavad seadustest ja reeglitest võib-olla natukene punktuaalsemalt kinni pidada kui mõne teise eriala arstid. Teatud asjaoludel muidugi. Ja väga täpselt me järgime ka seda, et kes lapsega vastuvõtule tuleb, kas tal on selleks üldse õigus. Ja see võib-olla natukene piirab ka meie info jagamist väljapoole meie raviprotsessi või koostööd mõnikord ka teiste erialadega või mis tahes muude valdkondadega, sellepärast, et kui lapse elu ei ole otseselt ohus, on niisugune vabatahtlik diagnostika raviprotsess ja kui lapse seaduslik esindaja on nõus sellega, et me kuskile andmeid anname lapse kohta, siis üle lapsevanema soovi me ei saa seda teha. Et see mõnikord meid piirab, aga enamusvanemaid on loomulikult koostöövalmid, et need on juksed üksikud juhud, aga neid on. Ja miks see seadusliku esindaja nõusolek on väga oluline, siis ma ei tea, kui palju somaatilises meditsiinis seda kohtab, aga psühhiaatras küll tuleb sellised olukordi ette, kus näiteks lahutatud vanemad, kellest üks kasvatab last ja teine võib-olla mõnikord puutub kokku, ja kui siis see, kes kasvatab, tuleb arsti juurde, et lapsega on suured probleemid, ta vajab abi, siis tuleb teine lapsevanem ka ja ütleb, et ei ole abi vaja midagi, et mine ise arsti juurde, et laps ei saa mitte mingisugust abi saada. Nii et selliseid küsimusi võib-olla meil kerkib natukene rohkem kui mõnel muul erialal. Nii et me seadus järgime võib-olla natuke punktuaalsemat, kui teistel erialadel see tingimata alati vajalik on. Siis mis on meie erialal kindlasti tähtsam kui mõnel teisel erialal, on see inimese olemasolu. See inimene, see spetsialist, kes peab hindama, mis selle lapsel viga on, kas tal üldse midagi viga on või mis sellega pihta hakata. Ja ei ole meil kasutada ühtegi aparaati, mille vahele me lapse pea näiteks pistame
vaatame pilti ja ütleme, et lapsel on see või teine viga. Mis ei tähenda seda, et ei pea lapsi uurima. Kindlasti peab ja me ei lähtu kindlasti sellest, et kui on mingeid viiteid ja me arvame, et äkki on psüühikahäirega tegemist, et siis on see kogu tõde, et ikkagi tuleb enne kehaline seisund ära hinnata. Tuleb teha lisauuringuid, kui vaja on, tuleb teha koostööd teiste erialadega. Aga ei ole meil ühtegi niisugust markerit, millest kinni võtta. Mis tähendab seda, et kogu see töö põhineb inimesel. See inimene, kes seda tööd teeb, peab olema esiteks hästi välja õppinud. Ta peab suutma ennast ka ikkagi selle aparaadi rollis töökorras hoida, mis tähendab seda, et ta peab oskama piire tõmmata, kus on tema probleemid, kus on patsiendi probleemid, et kes ta nii-öelda aparaadina ikkagi pikki aastaid, sest teda ei ole võimalik niisama lihtsalt välja vahetada. Laste psüühikahäired üldiselt on meeskonnapõhised, mis tähendab seda, et harvad on need olukorrad, kui keegi, kes iganes tuleb, siis lapsega arsti juurde, psühiaater kuulab, mis muret on, ütleb, et sellega on tegemist ja niisugune on ravi. No, kui näiteks infektsiooniga tegemist, siis on seda diagnostikat suhteliselt lihtsam teha. No, mitte alati nii lihtne, aga siiski natuke lihtsam. Aga laste psüühikahäirete diagnoosimisel ei ole see niisama lihtne. Me saame küll koguda erinevaid andmeid erinevate isikute käest ja me saame teha palju lisauuringuid ja väga sageli see diagnostika põhineb kõigel sellel, mis meil on õnnestunud teada saada. Ja see võtab mõnikord palju aega. Ja mis võib-olla teeb psüühikahäirete diagnostika keerulisemaks, on see, et igal ajahetkel ei ole see konkreetne seisund väga hästi hinnatav. No näiteks, kui kujuneb psühhoos, siis kui ta ei ole väga selgelt välja kujunenud psühhoos, et me kõik saame aru, et inimene on väga veider, ta teeb neid asju, mida üks tavaline normaalne laps või teismeline ei tee, siis on meil palju lihtsam hinnata, et see on psühhoos. Aga kui just nagu natuke midagi on, aga päris veel see pilt kokku ei klappi, siis on seda diagnostikat mõnikord hästi raske teha. Öelda, et see on nüüd see asi või et sellest saab see või teine asi või mis me siis sellega pihta peame hakkama. Sellepärast, et seda on maailmas palju uuritud ja ei ole ka maailmas ühtseid seisukohti. Et kas siis, kui mingi asi hakkab pihta juba ja meil on no, kindel aimdus, et tõenäoliselt sellest üks sõike tõsine psüühikahäire kujuneb, et kas siis selle raviga, kui me seda aegsasti hakkame pihta, kas sellest on kasu või mitte. Ja uuringud on vastukäivad ja ei ütle nii, et hakkame ruttu pihta, küll siis tõbi kaob ära või ei hakka küll see pihta. Siis mis on kindlasti meie erialal natuke erinev, on see, et mõnikord me teeme rohkem koostööd haridussüsteemiga kui meditsiinisüsteemiga. Ja see tuleneb sellest, et väga paljud laste psüühikahäired on ka seotud kooliga või teisest küljest nad nõuavad koolis lapse erikohtlemist, sellepärast, et laps ei suuda ühel või teisel põhjusel, mis on tema psüühikahäirest või arenguhäirest tulenev, tavatingimustel, tavakeskkonnas õppida. Ja on väga palju haridust reguleerivaid õigusakte, kus on psühiaatril väga tähtis roll ühe või teise otsuse langetamisel, mis tähendab seda, et teatud asju haridussüsteemis ei saa teha enne, kui psühiaater on ütlenud, et võt niisugust või teist tingimust laps vajab. Teisest küljest on ka järjest parem meie koostöö haridussüsteemiga selles mõttes, et kui mingisuguseid regulatsioone jälle ümber tehakse, siis enamasti nende regulatsioonide ümber tegemisele kaasatakse laste psühiaatreid. Mis tähendab seda, et küsitakse meie käest, kuidas meie arvame, mis ühele või teisele no, lastegruppidele oleks kasulik või mõistlik, ja neid üsna palju arvestatakse ja see koostöö on, ma ütleks, aasta-aastalt järjest parem. Ja nagu ma ütlesin, siis andmeid tuleb palju koguda. Et see ei ole mitte see, et kui laps tuleb, siis ma vaatan, mis nägu ta on, mis juttud ajab, mis ema isa tema kohta ütlevad ja see on kogu tõde. Et selleks, et psüühikat hinnatab, et teadma seda, mis moodi laps on enne olnud, no loomulikult ka seda, kuidas ta on sündinud, seda me küsime. Aga see, et mis sugune ta on maast madalast olnud, mis tema ümber on toimunud, millel võib olla seos tema seisundiga, millel tõenäoliselt mitte, ja kindlasti seda, et mis moodi laps erinevates keskkondades hakkama saab. Ehk siis seda, kui laps on siis koolis või lasteaias,
siis me alati loodame, et õpetajad ka ikkagi oma iseloomusse kirjutavad. Ja enamasti õpetajad seda teevad ja praktiline kogemus ütleb ka, et sealt on väga palju võimalik välja lugeda loomulikult õpetajate endi kohta. Sellepärast, et on väga kogenud ja tarku õpetajaid, kes kirjutavad väga põhjalike ja asjalike iseloomustusi laste kohta, on ka niisugused, kus väga keerulise lapse kohta on kolm rida kirjas ja see on kogu tõde. Ja kui õpetaja lapsest nii vähe teab, siis on väga vähe tõenäoline, et ta last väga hästi mõistab või vajadat oskab. Mis on võib-olla meie erialal jälle natukene rohkem päevakorral võib-olla kui mõnel teisel erialal, nagu laps ikka ise ennast väga kehvasti tunneb, valutab kuskilt, halb on olla, siis ta natuke rohkem võib-olla saab aru, et meditsiiniabi on vaja. Aga psühhiaatras väga sageli ei ole laps see, kes midagi kurdab. Mõnikord, aga mitte enamasti, mitte alati. Ja eriti puudutab see näiteks käitumishäiretega lapsi, noori, kelle arvates väga sageli ei olegi põhjus nendes, vaid kõigis ümbritsevates. Ja mõnikord on see ravikoostöö väga keeruline. Eriti siis, kui inimene tunneb, et temas ei ole probleemi, kõik ümbrus peaks muutuma, siis saaks tema ennast hästi tunda. Nii et see on võib-olla meie erialal mõnikord väga keeruline. Siis mida kindlasti laste puhul peab arvestama, on see, et ega see psüühikahäire ei kujune siin ja praegu. See on tavaliselt üks niisugune protsess. See on seotud väga varaste suhetega, selle kohta järjest rohkem tuleb informatsiooni teadusuuringutest maailmas. Ja mõnikord kõik see, mis on lapsel esimesel paaril eluaastal viltu läinud, just tema väga lähedastes suhetes, käib temaga kaasas hilisemas eas ja on väga suureks soodustajaks igasuguste emotsionaalsete käitumishäirete tekkeks. Mis tähendab ka seda, et mõnikord hiljem, kui need probleemid on väga päevakorral, ei ole neid niisama lihtne lahendada, sest see põhjus on kuskil väga varases eas. Aga teisest küljest, mida alati laste puhul peab arvestama, ilma perekonna abi andmata ei ole võimalik ühtegi asja lahendada. Ja isegi siis, kui ei ole küsimus mitte ainult lapses endas, näiteks kui laps on tegemist arenguhäirega lapsega, mis ei ole kindlasti ju vanematega kuidagi otseselt seotud, aga ka see, kuidas näiteks vanemad oma arenguhäirega last kohtlevad, kuidas nad teda õpetavad, kas nad saavad aru, et lapsega midagi teistmoodi, kuidas vanemad seda käsitlevad, et laps ennast hästi tunneks. Sellel on väga oluline tähendus, sellepärast, et näiteks kui lapsel on ikkagi võimeid vähe, aga eeldatakse, et ta peaks õppima viitele, siis on selge, et sealt lisanduvad emotsionaalsed häired, sageli käitumishäired. Mis teisest küljest ei tähenda seda, et alati on kõik asjad vanematega seotud. Sellepärast, et on väga palju ka selliseid psüühilise tegevuse eripärasid, mis ei ole seotud mitte niivõrd kasvatusega, aga küll nad nõuavad kasvatuse teissuguseid võtteid võib-olla. Kui mõelda selle psühiaatrise ravi peale, siis sageli on sellisel terapeutilisel suhtel oluliselt suurem kaal, ja sõnal samamoodi kui ravimitel. Et see ei ole nii, et kui me oleme seisund ära hindanud, et siis me kõigepealt pakume ravimit. Ja väga sageli, ja ma arvan, see on väga mõistlik, ei ole ka vanemad need, kes kohe mingisugust ravimit tahaksid. Et pigem on ikkagi vanemad, ootus vanematel on selline, et proovime ikka ilma ravimit, et vaatame, kas siis midagi tuleb välja või ei tule. Ja kui ei tule, siis võtame ravimit ka. Ja enamasti see sellisel viisil käib. Mis mõnikord teeb ravimite kasutamise keeruliseks, on see, et enamusel nendest ravimitest, mida kasutatakse psüühikahäirete ravimisel, puudub näidustus lastele kasutamiseks. Mis ei tähenda seda, et nad on otseselt lapsele kuidagi toksilisemad, aga tähendab seda, et nad ei ole tegelikult uuritud ja mõnikord on see vanemate jaoks väga tähtsaks kaalukeeleks, kui tema ikkagi loeb, et ei soovitata lapsele alla 18 aastat, sest pole piisavalt uuritud, siis vanem ei ole nõus lapsele rohtu andma. Või isegi mul tuleb üks niisugune lugu meelde, kui ühe rohupeal oli kirjas, et hoida lapsele kättesaamatus kohas, siis vanem tõlgendas seda niisugusel viisil, et lapsele ei tohi anda ja ei annudki. Eks vanemad saavad erinevalt aru ja ma arvan, et mõistlik suhtumine ravimitesse on igal juhul asjakohane.
Ja muidugi on ka selliseid ravimeid, mida saabki ainult lastepsühiaater kirjutada välja soodustusega ja teatud kontingidele lastele. No näiteks psühostimulandid ja need on tõesti ühed vähestest, mis on kindla näidustusega lastel kasutamiseks. Siis mis on veel üsna meie erialale spetsiifiline, on see, et me küll diagnoosime paljusid asju, aga kui see diagnoos on pandud, siis ei ole psühiaater ega psühiaatriline meeskond see, kes lapse nii-öelda raviga edasi tegeleb. Sest väga paljud asjad, eriti mis puudutab näiteks arenguhäireid, siis lapsed ju käivad enamasti lasteaias, aga kindlasti koolis, siis kogu see suurem töö tehakse tegelikult ära koolis, tehakse ära lasteaias, tehakse ära rehabilitatsioonisüsteemis, muidugi mitte alati ja mitte igakord. Ja kindlasti, kui on mingisugused sellised häired, kus on ikkagi rohtu ka natuke vaja, siis loomulikult ka lastepsühiaater sellega tegeleb. Aga see võib olla nii, et see fookus pärast hiljem ravimõttes on kuski mujal. Ja mis on kindlasti meie erial hästi, hästi iseloomulik ja tavapärane, et see raviprotsess on väga pikaajaline. Sellepärast, et mis tahes asjad kujunevad pika aja jooksul enamasti. Ja ka see ravi on väga pikaajaline. Ja isegi siis, kui on tegemist näiteks ägeda psühhoosiga, et tõesti satubki esmakordselt näiteks haiglasse erakorraliselt selle psühhoosi tõttu, siis ka see ei ole nii, et ta on haiglas ära, saab psühhoosist välja, ka siis on pärast ravi väga pikk, see võib kesta aastaid ja enamasti see nii on. Nii et väga kiireid lahendusi, väga kiireid olukordi üldiselt lastepsühiaatras ette ei tule. Ja kui väga üldistatult võtta, et kuidas lapsed üldse psühiaatri juurde satuvad, siis enamasti lapsevanemad ise pöörduvad. No jälle seaduslik esindaja, miks ma seda niipidi kirjutan, mitte lihtsalt lapsevanem, sest mõnikord, kui laps on näiteks lastekodus, siis on kohalik omavalitsus tema seaduslik esindaja ja siis peab kohalik omavalitsus esindaja tulema lapsega. Või mõnikord, kui on delegeeritud asenduskodu töötajale, siis võib ka nii olla. Siis väga sageli suunatakse kas lasteaiast või koolist, väga harva suunab mõni perearst, aga mõnikord suunab ja mõni eriarst mõnikord või siis mõnikord tuuakse laps valvetuppa, kas siis kiirabiga või erakorraliselt. Ja mis olukorrad need on, kus siis psühiaater võiks olla vajalik ja kasulik? No kindlasti siis, kui lapse käitumises on midagi erilist, kas see ei ole lihtsalt tavapärane, või laps on kasvatamatu, mitte selles mõttes, et teda ei püüta kasvatada, vaid selles mõttes, et ta tavaliste kasvatusvõtetega ei kasva nii, nagu me eeldame ja oletame. Et lapses endas on midagi teissugust, mis nõuab mingit teissugust kohtlemist. Ka siis, kui areng ei kulge eakohaselt, kui koolis õppimisega ei tule toime, kui need suhted on väga keerulised, kui lapse käitumine või välimus muutub väga olulisel määral, noh, kindlasti alati välimuse muutus ei tähenda, et ta oleks mingisuguse psüühikaäre poole viitav, sest noh, ka murdealised mõnikord lihtsalt katsetavad ja proovivad igasuguseid välimuse muutusi, ilmat nad oleksid psüühiliselt kuidagi häiritud. Aga kindlasti, kui midagi on väga teistmoodi, siis tasub kindlasti nõu pidada, kui see mure tekib. See, kui lapse käitumine on ennast kahjustav, kui laps on meeleolud kuidagi muutunud, siis kui ta esitab sageli mingit tervisekaebusi, aga sellel mingisuguste uuringutega pole kindlat kehalist põhjust tuvastatud. Ja võib-olla mõned mõtted niisuguseks edasiseks koostööks, mis meie poolt vaadates tunduvad olulised, on see, et kui lapsel esineb mingit kehalisi kaebusi ja see tunnetus on, et võib-olla see on tema psüühikaga või ülemääras ärevusega seotud, siis kindlasti tasub ikkagi kehaline seisund enne ära hinnata. Sellepärast, et ega psühiaater pole ka hiromant, et ikka on õigem nii, et on see kehaline seisund ära hinnatud ja kui on näha, et seal ikka midagi ei ole kuskit leida, siis tõenäoliselt see on psüühikaärete valdkond ja siis võiks psühiaater sellega edasi tegeleda. Ka siis, kui on selline kahtlus, et äkki on mingi psüühikaärega tegemist, tasub kindlasti psühiaatriga nõu pidada, sellepärast, et mõnikord need kahtlused leiavad kinnitust, mõnikord ei leia kinnitust, aga head variandid on mõlemad. Sellepärast, et me oleme kohtanud selliseid väga ärevaid vanemaid, kelle lapsel polegi väga midagi viga, aga vanem on ise niivõrd ärev ja kahtlustab lapsel igasuguseid häireid, loeb palju igasugust asjade kohta,
tõlgendab lapse normaalset käitumist väga omapärasel moel ja selline vanema enda käitumine võib lapsele kahjustavalt mõjuda. Nii et igal juhul tasub nõu pidada. Ja muidugi, alati aitab koostööle see kaasa, kui mis taas probleemide korral ei jutta, et ära sa sinna psühhiaatri juurde küll mine. Tavalised arstid, nagu teie kõik. Aitäh! Aitäh sulle, Anu! Ehk et mina ütleks sinu noore kolleegina, nii tore terapeutiline hommik, ehk suurepärane. Kellel oleks talle üks küsimus? Suurepärane võimalus nii targa inimese käest saada väga häid vastuseid. Kas ma näen kedagi kuskil? Ehk et ma pean harjutama seda siin. Mina hetkel ei näe, et keegi innukalt vehiks käega. Aha. Ja siis me võime rahulikult edasi minna. Või on keegi? Nii, ja seal taga on üks proova kollases ja keegi suisa tõuseb püsti, nii et üks saab õiguse. Just, kes mikrofoni viib neile ruttu? Nii sama vist ei ole hästi kuulda. Vabandust, võib olla teistele see küsimus lihtne, aga minu jaoks ei ole sellet, et ma otsustasin küsida. Mis räägib seadus selle kohta, kas psühhiaater peab saatma andmeid e-tervisesse või mitte, mida selleks vaja, kas patsiendi nõusolekut või midagi muud? Ja, see, mina olen perearst, siis see informatsioon on ikka oluline. Ei keela keegi psühhiaatri saata, kui on vanem sellega nõus ja see on täiesti loogiline ja mõistlik. See on natuke erinevate raviasutuste poolt erinevalt praegu praktikast läbi viidud ja küsimus tekib pigem sellest, et kui me kogume väga palju andmeid lapse kohta ja seal on väga sageli sellised väga isiklike pere- ja suhtealaseid informatsioone, mis ei ole kindlasti e-tervisesse riputamiseks ega kellele tahes kätte saadavaks mõistlik teha. Ja lihtsalt ma arvan ajaressursse võimalta teatud ajatagant teha selliseid lühikesi kokkuvõtlik epikriise, et neid e-tervisesse saata, aga see on üks asi, mida me kindlasti püüame lahendada ja me oleme seda oma keskis palju arutanud. Et see on mõistliku perearst teaks, ma arvan. Nüüd me vist praegu küsimusi rohkem enda lubada ei saa, aga aitäh sulle veelkord ja...